Molsom de. Ang Malal Tupani basanai de. Malal Tupani sini de. Amtwi de. Omo na? Da, da, da. Ang raja nangwi vote basanai do. Kamini gandani borok. 1500, 1500 sing kwbang vote ma bai do. Bazar thangtwi pasi nangphuru khe chini neta biyang thangkha hinwi nai chini manwi khe ta. Malai do nana. Marnai, marnai, marnai. Ta khe. Ronai, ronai, nok ronai. Ramatha long live. Long live, long live. Bwskangni chongmari o borok gwnang Suraj Debbarmano kwplai vote bai kwplai khlai di. Bubagra long live. Long live, long live. Oko yakung surmani. Au, koito, koito thangsa. Sarigo. Sarigo. Au, au. Jara khe? Tabuk office thango. Au, au, au. Nongni ko biyang sa. Iko saka da. Bai. Molsom de. Ang chini Malal Tupa nangwi basanai do. Murti. Murti ye vote di. Ha? Chini thansa ne. Omo ni nok. Omo le saban no. Ganti se. Ganti ta. Chini Malal Tupano amari di do. Tini door to door khaijakmani abo, bo bisi bai khopjak tai bo kamio tai, o kamini lukurok ba o bisini lukurok bo bahai response rwkha. Belai no hambai, tini bai khe 6 day of campaign door to door. Mo thai actually Kila Barma, Kila Barma bisini under khopjak. Para hwnkha hwnkhe nini Sarumtung, Lungkang, Twidai, o jaga no chwng tini door to door campaign khai tongo. And oroni borok khubui positive, kunu uanani kok kwrwi. Borok jotono thansa no tongo, bubagrani logi no tongo. And ebong o jagani kwplai bo wngnai, kwbang margin mani kwplai abo kunu tai sajana kwrwi. Karon tabuk chini lukurok, chini borokrok saimano je tabuk chwng tamono khaikha hwnkhe tamono chwng khainani nang, bo party o khainani nang. And tangwi bubagrani logi tongna nang. Abo jotesto tabuk nini tamo Debbarma, Jamatia, Koloi, Rangkhol, Kaipeng, Molsom abo kaham khe sika. O hao actually kunu rajnoitik bodol ya. Je tabuk Sixth Schedule, je chini TTAADC no dokhol khaina hwn tongmani, abono uansukno jotono o hano narwknani bai tabuk prostut wngjak, jotono bwskango agokjak. And jeswkphano BJP rang bai obono phobnani chesta khaidi, kintu bongni rang bai abo jeswkphano manglak, kunu dino phano borok abo success khai manglak hinwi ang abono kok kwchangno bo chwng chini joto lukurokno bahaino BJP ni kaisano phan tongo, abo wngkha rangni phan. A rangno nadi, nawi taini dino thangwi 1500 mari vote rwdi, tei kunu kok kwrwi. Karon borok dophano phalnairok, borok dophano painairok, borok rang baino painai, nono last o hwnkhe Tiprasarokno, dopharokno khiklaiwi nono phaliwi rwnai o dopha o hai se. O hao nono phali kwlangnai, abo khe chwng last o chini ha kwmai thangnai. Aboni bagwi Lungkangni borokrok, chini Sarumni borokrok khubui positive, borok bwskango 1500 mari vote rwui bubagrano borok kaham sokat rwnai hinwi borok tini kok ano kwcharwi rw. Hambai.